Adu iti nakaymatang iti kinapintas ken kinagagarbo abadbado dagiti nakisalip iti 2011 longganisa festival iti siyudad Abigan. Naggapo iti naduma-duma nga eskwelahan dagiti nakisalip ken addapay dagiti naggapo iti kabangibang nga ili. Addain iti duwa nga kategorya iti nasao nga pasalip iti kategory A ken B. Makagunod met ti sangagasot aribo a piso dagiti mangabak 70 aribo met iti mangala dagiti may kadwa nga mangabak ken 50 aribo iti magunod iti maudi a premyo. Adu dagiti napan nagbuya nga nangimbaga nga napimpintas nga adayo ita nga tawen iti nasao nga festival. Nakunamit ni Mimi Blanc nga naggapo iti Pagilian a France. Adda 2 bulan da ditoy Pagilian tayon. Ngem idi naamuan na nga adda festival iti siyudad iti Bigan. Ket saan nga nagduadua ken ti asawa da nga imay pimasyar ditoy. We wanted to come to Vigan and we saw on our guide that there was a feast at now. So we say we begin by Vigan and after the others because we arrived just 2 days before and we directly come here. So what can you say about the festival? Wonderful, fantastic, wonderful day. All the afternoon we saw people dancing and very, very beautiful. Yes, very beautiful. And tonight we go to eat longganisa. It's our first time in Philippines, yes, and we stay 2 months. 2 months, yes. North and after the island in south. We go up to Banoe and after go down to visit island, Palawan and other islands. Okay, it's a very, very beautiful day for us, a fantastic day for us. Thank you so much for your fiesta. Bimisita met ni Senador Loren Legarda iti siyudad tapno innamet imatangan iti nadakamat nga festival nga nagkapupay iti probinsya ti Iloilo. Nakunanapay nga nalalaing dagiti nagpartisipar. I'm here in the Vegan Fiesta every year. Pero parang first time ko yata sa Longganisa Festival. Usually sa gabi sa plaza nagkasalita ako. Maganda, I think maari nang ilaban sa Kalibo at iatihan sa Dinigyan sa Iloilo at sa Sinulog sa Cebu. I'm glad dito sa Norte meron kayong vegan. But more than this Longganisa Festival, I think yung pagka-conserve ninyo ng inyong mga gusali, napakaganda. It compares with the best heritage cities of the world. Maswerte kayo na meron kayong vegan. Ang vegan ang kaisa-isang heritage city sa buong Pilipinas. At meron kayong mayor na nakakaintindi ng conservation at protection ng mga historical landmarks. Ito ang inyong kabuhayan, ang pagbibigay ng halaga sa mga historical structures, ang pagbibigay ng importansya sa weaving bilang isang livelihood, ang pagbibigay ng importance sa art and culture, lahat yan ay mahalaga. Kaya napakaganda na merong World Heritage Site ang Pilipinas gaya ng Vegan City. Apalaospet iti ragsak iti ina ti siyudad ti Bigan ani Mayor Eva Marie Singson Medina nga agbuybuya kadagiti nakisalip ken dagiti napan nga nagbuya nga mas napimpintas tumanen kadagitoy umay nga tawen. Para iti Press Corps, Ryan Par.